Nunatsinni utoqqasaat utoqqaallu haaltirsileerersimasut koronavirusimut akiussutissamik sisamassaanik kapitinnissaminnik periarfissinneqassapput sisimiormiullu ilaat sisamassaanik kapitittussangorami qilanaaqaa tassa utaqqiunga pissangavunga amma kapitiqqikkusukkama toqqaannartumik tvikkut nutarsiassiinerput aallartippoq marlungornermi ortuuparip aqqanngani qanoroq isiginnaarluarisi qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniutiqassaagut konservativi tiulittaasuata Søren Papi Poulsennip nunarput afrikamut assersuummagu nunatsinni politikkerinit aalassaatigineqangaatsiarpoq nunarput nunanut siuarsarniakkanut soorlu afrikamiittunut assersuunneqarsinnaangitsoq immikkut ilisimasalik Copenhagen Business Schoolimi siornatigut lektoriusimasoq maannasa namminersortoq Lise Lyk oqarpoq kalaallit nunaat nunanut siuarsarniakkanut soorlu afrikami nunanut siuarsarniakkanut assersuunneqarsinnaangitsoq Lise Lyk nassuviaavoq Nuna meraqqanik toqusoqarpallaarfiusoq nunatut siuarsarniakkatut taaneqakkayuppoq kataallit nunaalli allaninngarnit toqusoqarpallaarfioqqayanngilaaq Det understreger begivenhederne i sidste uge. Nunarput Afrika, som med et tutsjernativt i dumt tajsimanera, Aya Gimnitip, Søren Babi, Folketingimi, Amanas Jornamme, Sisamangonamme, Rosinamme, Abera, Dama og Rosimanasuli, Ekramangikini, Søren Babi, Sisamangomme, der giver. Dama Dussi og Rosimasinani, Giusina, ekstra plej mod Nasuya Utigadu. Det sinidu, Nasuya Jiga, Nunarput Nunasu, Siwa Sarniakket, Aslaritsigut, Asiga Kutakarnaranik, Isumani, Ali Yangusimasugu. Mærket Kanigisaminit, Kinguasiu Tigut, Adamnorsin Rosimasut, Amarsanarat, Inokutigi Basuit, Akisarsiaminik, Imigasamik, Atuinarujusuet, Iminortatut, Amarsanarat, Damak og Rasakarnaminut, Dungavidarsutiga. Altså, det er ikke så svært. Folketinget mod Kinnarsisukarabat, Ministeriuning og Tussetut, Biukutut, TV2, Kut Kinnarkusamada, Babi, Udokretsopbo. Undskyld til Grønland og grønlændere, fordi jeg sagde noget meget firkantet. Det burde jeg ikke have gjort. Kalaasit nu nej nyt. Kalaasit nu slu. Udokretsopbo nga. Bistu tiga du. Kipparit dog i suomik. Urasakamni kugama. Damari og Tussasimeng ikke duokbo nga. Nunani siwarsarniakkani soorlu uani sumaliami meeraaqattoqusartut amarlanerat nunamilu aningaasarsiartoqarpianginnera pissutaallutik nunatut siwarsagassatut taaneqartarpoq nunattali inui tuutusin inatiwimi akkuaqatigisillugu 4,475 kamafooro dollarsinik isertitaqarsimasut sumaliamilu akkuaqatigisillugu 4,745 kamafooro dollarsinik isertitaqarsimanerat liisalukkip asersuutigaa Tässä kädellit nunat, nunanit siuarsarniakkanit aningaasarsiorluarneroqisoq ersarippoq. Nunattali ukiumut aningaasat isertittagaasa 30% samissaat tanskit naaligaafianaarsuusarmata nunanut allanut assersuukuminaasinnaasoq Lise Lyk ilanngullugu oqarpoq. Tässä mikädellit nunat Danmarkkilu atassutiqaqatigiipput taannasoorunami pitsaaqutiqarlunilu akongutitaqarpoq. Tämätu mani kalaallit nunaanni inuuniarnerup oqinnerunerani kingunaqarnera pitsaaqutigaa. Nunarput aama Lise Lykkip unammilligasaqarnerarpaa. Tässäni kalaallit nunaanni inissisimanerluttoqarpoq imminummi toquttartut amerlavallaaqaat. Igerllalluartoqaraluartorli ilinniakkamik naamasinnittartut amerlanerusinnaasut Lise Lyk ilanngullugu naliliivoq. Kalaallit nunaanni ingerllalluartoqarpoq ilinniagaqarsimassuserli ataatimut isigigaanni suli kinguarsimangaatsiarpoq nunatulli siuarsarniakkatut kinguarsimatigingilaq Aye Kemnitz annaringuaq inuusuttoruude aamma aqqalukkuluk Fontaine takkuupput inuit ataqatigiinniingaanniit folketingimut qineqqusaarnermut qineqqusaartit tattusagassiortunik ullaaqmanna katersortitsinermi saqqummiunneqartut folketingimut qinersinissaq nuuimparip ulluisa aallaqqaataani ullulerneqareernera takingerna inuit ataqatigiinniingaanniit qineqqusaartit tassaminnik isertuussereersullu aaya kimnitsip saniatigut qineqqusaartit atik nutaat marluk saqqummiuppaat nutaatummi folketingimut qineqqusaartitaqarput tassa attuminngaanneersoq arnaaranngoaq inuusuttorruude siullerpaamik folketingimut qineqqusaarmat
Akkadukkuduk Fontainidi, Folketinget imod 2019 med Rinnakkosaren Nikosok, Manna Sessakribok. Folketinget imod Asoktatstof og Akimnit i Asoktengoramit. Partiet døllte Folketinget imod Bingarnertud Rinnakkosaren Tertik Sakrumiukamikket, Erkartusiveran Nikot, Sudiet og Dakkifjørøsjøringet som ikke studerende rettaderne sæt, i dag til ud og rærte ud til at decenni rejse ud til Erkartusiverarfjerne, Kristor Marit Appelne sæt, siger undersøg til at gå. Folketinget imod Rinnakkosaren er dog inden foran ikke uge udslip, nu nette bisari til dig at døllerne rander og nissæt, Folketinget imod Rinnakkosaren om mini bingarner død uge derinde i Arslugu og Gatiga. Folketinget imod Rinnakkosaren op udslag, så kom jo nok at op arbejde, at kalukuluk fontaine, Rinnakkosaren om mini teknologi imod dunge til slugu, sidstimen i andre op, end når du sådan kan nisse af Rinnakkosaren til at lugu, du ser sjovt, du ikke er så sjovt til nogen med og ret til at. Kan også slå, da man der går slå nok slå, at så så sjovt slå ni, når så jeg var. Grønlandi har gået ingen i sig, så nu har du opbet, at du tror sagt, at infrastruktur, at du har også Grønland med, amma du så simus en nyt rasag, at lægge tikisitasset, at sige tikisinnau nasa. Man er slags løn om mod, begynd i sager fik billig, når man i dag slår til ukiopsiolierne, der man lige når nu tænker slår slår. Til en rasse med sød amerslander og sønner i billig, i lade til at du sager rasselt dig, når der ses et nattet sagen nærtigt. Begynd i sager fik billig, når man i dag slår til ukiopsiolierne, der man lige når nu tænker slår til en rasse med sød amerslander og sønner. Der man nu der ses sager til tv, som mit hjerte kan ikke at lade sig sager på. Begynd i sager fik billig, når går sæt af mig begynd i sager fik misud i sød at lade sig sin ret billig. Når man i dag livet sit, hun når 57 sit og gjør mændene oktober opgammer dig i den udlugge, du nyende rar som er putt. Sjørende 2021, når man i dag livet sit gør til slugget, hun når 21 som er slutik. Da mændene begynder sig raffe med, er nogle mændene andre i den sønne slugge natter, nu netter når går sønne raffe an i begynder sig beslugge sig under sortip, som mit hjerne kan er give mod og ret sig af. Så det så rammer ikke ud, at man slænder os her jeg kan vi putt, når man i dag livet sit med at bruge sønne rart ud, at man slænder du i nok til slugget, angu men jeg bidrog til at synge op på gud. Når jeg talte ud til dig under en et engang slåvagt om ikke sådan noget der på. Angu men jeg når slå mande i dig sådan noget slå på. Louise Elfaber og på. Nu når jeg finder i sådan noget russen du at det var ret til dig at det var rådtan op gingen under risanik. I når jeg finder i sådan noget russen du besøgte et bjerg som er sådan ikke så slået rigtigt om ikke sit liv med så ret der jeg ret ud kan nu nu blive min sydligt der så Carl Petersen i som er på. Du nu mig, der siger dig nu nok af fit, der du er slet i så liv, når du summet ud, at det vil rette til ud, at du dog ret til lukke, bjerger som er så til den ikke, rigtig men ikke, endnu ret finde, i så liv, når du summet ud, bidder sit job, dog rende sig, at det vil rette til ud, når det gør suis op, synes jeg så ret ud, at slet berettiger du ud, at det er så til sin ikke, når sarn jeg der er ret på. Dermed kan du nu blive misivet dig, der så Carl Petersen, du sikkert siger til nyt, når du nager om, men jeg slet på. Kan du nu blive misivet dig, søge sig trutter og dag billigt i dag til ud, nu med penge som opbad, at der er til mit du sagde på. Siger der søge sig nu mindre minde, når det gør søge sig, end at tage den i partiet i dag, så der er til dig ret ud, er med du søge for at få søge sig, du ses af os, at der er til med ret til sig i den ud, i det som er til sig til gæt. Ruller rundt dig sagt på, til gibbar på. Nu er tændende, og dog er sat, og dog er slå, har aldrig sileret sig med sødt. Coronavirus imod at give os til samik, så som er særligt kan blive til signaler på. Coronavirus imod og giver mandene, og til saken i sig, begynder sig billig og rakt og sæt natter så til gæt. Der er meget dum ikke, endnu der er sødt eller som er slukket. Har aldrig sileret sig med sødt, endnu nu slutten i landet rammer sig mod grejen natten ud, så som er særligt at give os til sig så sæt. Okay. Hvor der står bednummer og sådan noget. Coronavirus imod Sully er givet dårsen nok på råd. Jeg tager dig lige her og stikker nu. Er givet sig syne rødslå, nu når der er lande er slagt til rødbrud. Busevaccine. Corona baseret ud af nyt nu der er nyt. Er givet sig til sakke der er nu der er nyt og grunde rar på. Der er nedo kinder sin opbar med kinder nu af 15. 2023. 50 leder sig med sin nyt der er nyt og der er sak.
takkulusaniatigut aamma anigorsinnaangisaminnik nappaatiqartut neqeroorfiinerassapput sisimiormiullu ilaat sisamassaanik kapitittussanngorami qilanaaqaa tassa utaqqiunga pissangavunga aamma kapiteqqikkusukkama lyutia inorsin anigorsinnaangisamik nappaatiqarpoq kapitinnissanilu pisariaqartillugu nappaatiqarluni ila iluaqutissa perusunnartarnam ajoqutiqalernikuullun akiusutissami kapiteqqaaratta arlallit napparsimalernermik misigisaqarpugut soorlu saannerinerit kissarnininnerillu massakkullu tamakkua misigeqqinneqasasut nunatta nakorsaannerata naatsorsuutigingilaa koronamummi akiusutissap affaassiornatigut akiusutissamiit atorneqartaaqersumik imaqarpoq affaalu nutaaliaanerulluni koronap allanngornerinut naleqqussagaalluni der er mange, der vil få alvorlige bivirkninger på nogen som helst måde. I det med ingen rapport, der måske sådan, at den går særligt, at den ikke sådan ud til rækken i periode, der er nisse. Sige, når endnu et corona, men når bare som er der slet ikke, periode, der er nisse, at det som er pifis, som er her som er corona, du er ud til dig, der er nærvok, at give os sig sig ud, der du, der man er, binder vores sagt til sin nærvokbud. Der er nærvok, der er nærvok, der er nærvok, og gør man, at du er ud til at tjæse, at din rapport, таамааммаллу нуаллуумутассунга налингиннаасумут аамма акиусусерсуисоқассаақ Derfor er der lavet tilbud om alle der er fyldt 65 år. Нуаллуумут 65-силлеерсимасуттамармик 2023 януар 15-ниутиннагу акиусусернеқарниссаанник неқорфуинеқассаппут матумани аамма инуит туниллэннеқарниссамут қаяннартут пинеқарпут Нунатсининеқорсаанеқ наапэрторлугу 65-силлеерсимасут пинартумик наппарсималернissamут тунилланнеқарниссамут қаяннарнерпааппут таамааммат пингартумик утоққаанерусунут сисамассааник акиусутиссақ илуақусииссасоқ ерсеққиссаатигинеқарпоқ лютиалу тассунга аама капитиниссамут қиланаарпоқ аама таакку тамааса капит фисаарки қиланаарнақаа капитеққиннис Иллоқарфи туллериарлугит акиусусерсуисоқассасоқ нунатсиннақорсаанеқ Хенрик Эльхансен оқарпоқ ниттартаккаккуллу коронанаггат нун наггат киалликкут сумми қақугулу акиусисерсуисоқассанерсоқ паасиссутиссиссутигинеқартассаақ киисалу нунақарфиит илаанни нунақарфиннут тикиттоқарлуни акиусисерсуисоқассаллуни коронапиллугу нутаарсиассат саммииннарлассавагут Япани нунанит алланит такорнарианут аммаассеққиннера такусақарфигиссагатсигу. Япани ми коронавируси тунилуутсиннаверсаарниарлугу саккортуумик киллилерсуинерит укиут пингаиуат авиллугу атуутереерсуллу такорнариат аммааннеқарпут. Таамалиллуни нунанит сумиппинниллу ортатрассиусунит уллумимиит висуммеқарнани япанимут исартоқарсиннаалерпоқ. Hanitallu timmisartoqarpianut nunanit allanit takornariat ullumi tikerarput I'm here from Spain. We come from our honeymoon. Spania mit manipunga ketengaayullu taangalavugut taamaammat takornariatut maangarpugut. Japanimi aningaasarsiornerup maanna ilungarsunartorsiornerani takornariat amerlanerusut tikittalernerisugut japanimiut aningaasaata hiannip naleqarnerulernissaa nunami tassani naalakkersuisut neriutigaat Tyskland nemlig slutte grønne regnik til at tage tilere på. Now it's the first day we can. Mange sinner nitten nu udslag sig udlivet, da man nu nu er nærmest i sig udsugt på. Nu er det altså nit Japan imod de grønne regn 2019 nemlig 31,9 millioner til at rappe på. Japan imod den allerkasse udsugt corona den er lidt ting ikke sammen. Nu er det altså nit de grønne regn 2020 nemlig. Koro miljoonit sikin nisaat angun jaksimagaluakpaat. Koronalli nunarsuammi tunilunnera pissutigalugu 2021 mi nunenit allanit sikittut 250,000 sinut apapput. Takonnaajalli manna tässä ammanna kakkiput. We are so happy that. Nuennaa kaivut mangaksin näyttä. USA-mi ätäisin ommat rekordsilisu rapport. Kraskarimmi okimassusaat allavigaluit unemmisit sisukammat. Kraskari Minnesota minnaatinne qassimasoq ajugaavoq ajunalu natsiivilernermik ilinniartitsisup Travis Ginger Kraskari 1161 kilomik oqimaassusilik ajugaassutigisaa rekordtiliinninilu nuannaarutigeqaa
That is special. I really want to go. I never dreamed of it. I never dreamed of it. I never dreamed of it. Kekkami kraskariat angeq tivikut nutarsissiinerput naanialissavarput silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq tassamakingorna illertoqqaannartumik aallagaatinneqassalluni aallagaatittinermi saqqummiisussaaq Anne Maria Petersen sapaatip akunnera una innarluutilinnut tungatinneqartoq pillugu ilaatsigut sammisaqartarumartoq isiginnaarsinnaayumaarparsi unnussiorluarisi